Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bormar ziba niki terrorist extremist general asé Min Aung Hlaing, Cinar mazé giyé dé ére Cinar dase, Cinar general ore dase thank you goijjé, cúkuriya zanaiyé. Ar dase Beijing ore, Beijing mani Cinare cúkuriya zanaiyé. Rakhine crisis mani Rohingya ókkolore genocide goríbolla buli full support goijjé dé tolla buli Rohingyar mamalare dase, e duniyar mazé zeçé zeçé niki Rohingyar mamalare UN Security Council, General Assembly, baade dase Human Rights Council, endilla Fifth Committee, Fourth Committee, Third Committee, zeçé zeçé niki soille eçé beggúlla oppose goron, ar dase Rohingya eçé dase Cinaye helafot goron, ar dase ar honó ekkán resolution nelaito no don, mani Bormare saat don, yiánolla buli cúkuriya zanaiyé. Cinaye dase Bormare military ókkolore dase saat diyóre Rohingya koumore mara baiyé dé, yiánolla buli Cinare dase beci beci dase ki goijjé, cúkuriya zanar. Ei hísafe Cina dase yián Bormar military general or mukóttu zettór mazé direct ar mukóttu zettór mazé yiánore aiccé, ei hísafe Cina full involvement asé dé yián, yián clear ówa za, yiánore buzá za. Tolla buli onora zanibolla yiánore homot de. Cina dase full involvement Rohingyare genocide goríbolla, Rohingyare dase mari decóttu nelai di félaibolla, fura zeduggún ham asé, in beggúnor mazé Cina full support, full support or mazé Cina asé. Cinaye full support goríyore Bormare military ókkolore support di Rohingya koumore mara baiyé dé, decót nelai féla bad de. Tolla Cina addo Bormar military ókkol link asé, Aung San Suu Kyi loi Cina loi link asé, yián dase ekkán proof document, yián dase tarar media ye leikké, ei hísafe yiánore onorar modde hoi di dibo. Malaysia mazé asé dé Amerikar ziba US embassy ziba asé eriya, ibar invitation or mazé, ibar dawotor mazé Rohingyar tonzim házir accíl. Ere bútore foila cúrur mazé dase házir accíl dé Mirhumor ziba niki, Mirhumor ziba niki president, Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization or dase president Mister Zafar Ahmad bin Abdul Ghani. Toi yar bade ziba niki Queen Selina bint Abu Hassan ziba asé iba, ar uggwá dase ziba niki Harunor Rashid, tara dase házir accíl. US embassy re dase uggwá memorandum, uggwá statement ore tara dase hand over goijjé. Current situation Rohingyar dase genocide or dase, zein niki genocide goijjé dé dase hon torika loi genocide gorí zar iín oddo. Ar ehón current situation zein niki lacci ehón ói zar ongoing genocide iín. Rohingya koumore genocide goijjé dé iínor hodún demand, zein niki zulum goróiya ókkol asé, ítarare justice or mukamuki goron. Endilla uggwá memorandum tara dase aijja hand over goijjé, tara dase pec goijjé US embassy re. Tara dase yar baade aró dase human trafficker or uore yó tara dase hás gorí space raikké. Tara dase tokriban 1.5 gontattún aró bec dase US embassy loi Malaysia Kuala Lumpur or mazé tara dase hás gorí boitók goijjé. Ere bútore onora hát fatar ziba memorandum tara dase uggwá hát fatar dase uggwá statement ore tara dase pec goijjé, ziyán niki Rohingyar fura demand, fura dabi daba, fura dase Rohingyar dase zulumor dase hotá ókkol beggún tuli dóijje, ki lagibo de Rohingyattu. Ehón ete haftar mazé Busidongor elakat zein niki na bina hosuri maincór uore dase bombari gorí helicopter diyóre manúic mari félai de, inor full document só, inor dase nam, list beggún loiyóre tara dase pec goijjé. Hát fatar ziba niki statement, memorandum US embassy re dase pec goijjé, ibar mazé Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization Malaysia, MERHROM, tara dase Rohingya koumolla Amerikar dase government or protection interventions, Rohingya koumore bason, Rohingya koumore safety don, beci important, beci zorurot, beci emergency en hoiyé. Current situation in Arakan State, Myanmar. Toi ki hoiyé, January mazé lotiyóre, zeéñtte loti January, last January lotiyóre tara dase fighting cúru goijjé. Hé ottór loti Rohingya ókkol one by one target or mazé tara dase Hassan town or mazé tara dase Bormaye curfew lagaiyé baade Rohingya koumore dase ektorfiya target goredde, yíanore tara tuli dóijje. Ere bútore manúic ókkol abin ói giyé goi, bukal ói giyé goi, displacement ói giyé goi, manúic ókkol tara bina hosuri tara dase marer. Toi iín ókkolore tara dase tuli dóijje. Tarar one by one demand ókkol. Onora ere list ó dekíba, tara dase list ókkol tuli dóijje. Anfarat hozon manúic moijje, iínor list ere beggún diyé tara. Ki hoiyé, ziín niki Ehón manúic moijjé edde victim óiye, zin niki injury óiye, tarare dase list ore añára DC ttu diyí. Yar baade yó dase añára aró ki gorír? Collection gorír, news ókkol collecting gorát así, information ókkol ground ottu luwát así, en hoiyóre tara dase fura full tarare dase document ore pec goijjé. Ar dase Malaysia mazé asé de US embassy, tarare uáno acá diyé de, hámaká tuáñrar ze memorandum añárare hand over goijjó, ibar dase result ore añára US government ottu ziyán hoó, yíanore tuáñrar hañsé añára ki goijjum, tuáñrare zanaiyum, inform goríyum, en hoiyóre tarare borosa yó diyé. Toi Malaysia mazé asé de zibá niki US er ambassadors, zibá niki ambassador Ladkir zibá niki hoó, iba ar dase itarar meeting or mazé házir accíl de, itara dialogue goijjé, merhumor zimmadar loiyóre. Ere deputy political officer dase political officer zibá niki Daniel W Wright hoó de ite, ar uggwá dase Andrew Leiba hoó de iba, Andrew Leiba hoó de iba dase political officers, uggwá óilde Daniel W Wright hoó de iba dase deputy councillors ar political officer. Toi tara dase beggún házir accíl. Mister Andrew baade accíl de dase Mister Jafar Ahmad bin Abdul Ghani, President of Mehrum. Toi dui nombor mazé asé Meslina binti Abu Hassan, International Advisor of Mehrum, Harun Rashid, Deputy President of Mehrum. Itara dase 3ta baze dase giyé, itara dase tokriban 1.5 gonta foijjonto dialogue goijjé. Tarare dase zin niki Rohingyar dase dabi dawa ókkol, document ókkol hand over goijjé. Tara dase personally tara dialogue goijjé, aró tara dase physical boithok hísabe goijjé. Toi ibar mazé dase bout discuss ókkol goijjé. Asia Human Rights Watch or zibá niki deputy director asé, zibá Philip Robertson hoó de ite dase Bormar zibá niki extremist genocider dase Min Aung Hlaing, ite dase China Beijing or mazé Chinare dase cúkuriya zanai de, thanks zanai de, yíanolla buli toi criticize goijjé. Le Chinaye dase Bormare UN óite hár zagattú basar de. Chinar bútore nizor bútore problem rakí baade dase Uighur itarar problem ore de nizor problem ore resolve no gorí baade dase zibá niki Rohingya koumore genocide gorer yíanor mazé China involve tákiyóre Bormar military ókkolore ta dase ki gorar? Bormar military ókkolore ta Rohingya koumore genocide gorabar. Chinaye dase, Chinaye Bormare dase UN or pressure ottu, duniyar pressure ottu dase basar de. Yíanolla Chinare Bormar extremist genocider dase zibá Min Aung Hlaing asé ite dase thanks zanar de, thank you zanar de. Yíanor mazé furafuri Chinaye dase Bormare support gorí zadde. 2017-16 mazé clearance operation buli hoi zibá solaiyé, zibár mazé dase Rohingya ókkol UN or action ottu dase Chinaye Bormare basailodde etolla buli Asia Human Rights or dase zibá director asé, zibár nam Philip Robertson, zibáye hoó de ki Chinaye Philip Robertson Rohingya ókkolore zulum goijjé de etolla cúkuriya, yíanottú basar de etolla Rohingya ókkolore zulum gorer de yíanottú basar de etolla cúkuriya zanar de. Toi Chinar dase tara nizor gán nize dase tara resolve no gore, baade dase oinno kiyóre dase aró dase sáth der. Etolla China hoó de iba dase main problem, main part of the problems China. Chinare dase target gora foribo, Chinare dase yián Chinaye nizor gánore nize sómali no fare, ar zonore basar, ar zonore dase genocide goríbolla buli lagai diye. Etolla China hoó de iba dase main part of the problem en hoiyó. Ehón dase hás gorí Rohingya koume zanibolla buli hotá yián hoó zar. Toi yar bútore recently onora hoi faro 2016-17 mazé, 2012t manúic ókkol dase Bormar military ókkole bola zuri yóre decóttu nela de félaiye. Beci beci manúic 1.1 million, 1.2 million, 2.1 million, 12 lak, 11 lak manúic foijjonto Bangladecor mazé asé. Toi ehón recently dase Mogoddo, Bormar Mogoddo dase military maramari donor zoriya last January óite e foijjonto dase házar házar manúic ókkol gór bari sára ói giyói. Toi házar házar manúic ókkol gór bari sára ói giyói de ére bútore dase Busidongor elaka dase yar bútore onora hoi faro beci dase maramari ókkol gorer. Ére dase beci manúic ókkol gór bari sára ói giyói de asé uá. Toi Miyandafara hoó de ére dase 2260 zon foijjonto manúic dase gór bari sára ói de asé. Miyalim mazé dase 1885 zon foijjonto dase gór bari sára ói de asé. Miyalim mazé 1885 zon asé de ére 50 zon foijjonto Mog asé, Mog asé. Wari Jong mazé asé uá 1847 zon foijjonto asé buli. 1847 zon. Siujjam mazé dase 660 zon asé buli hoó. Toi manúic dase gór bari sára, tarar dase hána lanat, tokolif, tarare dase beci ICRC ttu kessú háiddo ókkol der, ar kessú ekai manúic ókkole tuli der. Endilla, toi ehón ere dase UN or ejensi ókkolot maramari ónor zoriya dase goli no farer. Manúic ókkolor halot beci nazuk halot. Rohingya koume zanibálla buli manúic górbari sára ói roiye tokoriban 6000 tún aró uore, 6000 tún aró uore. Hon hon zagat asé yián hoiyé de uore bout farak ókkolottu aiyóre roiye de asé. Ehón manúic ókkol górbari sára ói roiye, tarare dase hána lanar, tarare dase bout dhoilla crisis loiyóre manúic ín roiye, onora hoi faro ehón gorom forer. Manúicor dase halot beci hóraf halot, endilla halot manúic roiye.